نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. Alla pẽgd yɩl fãa gill beene wẽnd d pẽgda Wẽnde sẽn yaa bõn-daansã gillã fãa gill wubda kõt Wẽnnaam sõngre d tʋʋmã gill fãa gill pʋsẽ, tɩ d kõt Wẽnnaam d zũnub rãmb yaafa, tɩ d kõt Wẽnnaam segl sõngo, tɩ d kõt Wẽnnaam gũudum t'a gũdu yɩɩr yã wẽnse la gũdu yɩɩr tʋʋm wẽna gill fãa gilli, tɩ d kõt Wẽnnaam segl sõngo t'a maan d segl sõng tɩ d dɩk bãmb Wẽnnaam so-tɩrga. Ned ning Wẽnd sẽn maana segl sõngo t'a rɩk Wẽnnaam so-tɩrga, nin-kãng soaba n paam segl sõng tɛka. D kõt Wẽnnaam gũudum t'a gũdu n zãag ne kɛdg n base bãmb Wẽnnaam so-tɩrga. Ned ninga Wẽnnaam sẽn wa n basa t'a kɛdg n bas Wẽnnaam so-tɩrga, nin-kãng soaba n kedg kedgd tɛk-tɛka. Bay tɩ nebã gill fãa gill sã n naag taaba n dat nin-kãngã soaba ne kãndgo d pa na n tõog t'a rɩk Wẽnnaam so-tɩrga ye. Ned kõta sɩda t'a b ned sũur ne hakɩɩk la d yeel ned zɩlemde t'a d soab pa be ne sɩda rãllame tɩ yaa Wẽnda yembr tãn-tãa lagem t'a d pa be ne Wẽnde. D leb n kõta sɩda t'a b ned sũur ne hakɩɩk la d yeel ned zɩlemde t'a Nabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam yem-sõngo, yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋm ba'asdga, tɩ Wẽnnaam tʋmsa ne yʋlsgo bõn-daansã gillã fãa gill yĩnga. Tɩ d kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna pʋʋsa la tɩlga tɩlg tɛk-tɛka bãmb neb zags rãmbã la b sahaabse la bãmb pʋgdb gill fãa gill ne malgr la sɩd baoobo hal n na n tɩg n tãage tʋʋmã dolb daare. Gom-kãensã gillã fãa gill loogr poorẽ rall d ningdame zãma gill fãa gill sallem kõt tɩlgre la yʋlsgo la albarka kõt taaba kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna zĩlgd laafɩ, Wẽnna yikd laafɩ, Wẽnna wilgd bãngr la ninga sẽn na n nafdo dũnika la nafd alkiyom daare.. D pʋʋsd Wẽnnaam bark wʋsgo ne Wẽnnaam sẽn maal d segl sõngo kõd rũnnã raara tɩ d na n lebg n sãagdẽ ne d korengã tɩ rũnnã yaa tẽne sẽn zemsdẽ nabiyaam sẽn yi mak n kẽng Mandiina a yʋʋm 394 yaa Zulqaada wã cuug rasma wɛ la kell n zemsdame ne nasaar dãmb sõadga 2023 wã yʋʋmde n yaa cinquième mois naam cinquième mois wa cuuga nuu soaba a rasam pisi la wɛ rasam pisi la wɛ ned sẽn be woto tɩ d pʋʋsd Wẽnnaam barka ralle yaa Wẽnnaam yʋʋr Alkafil la Wẽnnaam yʋʋr Alwakil yaa yʋ-bãmba yiibã pʋsẽ led sẽn be yaa yoy sẽn tog n wilgdẽ tɩ Wẽnnaam yaa naab la ninga sẽn yaa tʋkda tɩ Wẽnd n deke yemsã yɛla gill fãa gilli n bobl b menga tɩ bãmb Wẽnnaam n so yɛmsã yɛla gill fãa gilli b relgr yelle la b yũub yelle la Wẽnnaam me la naab la ninga sẽn yaa goamenda tɩ yemsã sõm n dek b yɛla gill fãa gill n bobl Wẽnde tɩ yam sã n deka yɛl n bobl Wẽnde Wẽnnaam na n malga yɛl n kõ tɩ yamma yɛl la ninga sẽn tar tʋlsem fãa gilli a sõm n dekame n bobl Wẽnd yɛl la ninga a sẽn nong n dat fãa gilli a sõm n dekame n bobl Wẽnd la rɩka sabab rãmbã a sẽn yaa yesd bũmb la ninga sẽn yaa nongo t'a pa rat tɩ tae sõm n dekame n bobl Wẽnde la rɩk sabab lam ninsba Wẽnnaam sẽn na n tusi yella n yia ralle yam fãa gill sõm n yɩɩ wotone tɩ Wẽnnaam sagl ned masã alqur'ana pʋgẽ tɩ d yɩ neb ninsba sẽn na n dɩkd yɛla gill fãa gilli n bobl bãmb Wẽnde tɩ bobl n meng ne Wẽnnaamẽ a yaa toglg sẽn tog n wilgdẽ ned sɩd kũuni tɩ yaa sed kõatba la neb ninsba sẽn dɩkd b yɛla n bobl Wẽnd tɩ b sũyã fãa gill yag ne Wẽnde tɩ b yaal n dɩkd sabab rãmbã yaa yẽ yĩng ne Wẽnnaam sẽn yeele tɩ wa ala llahi fatawakkalu in kuntum mu'minin tɩ yaa Wẽnda yembr tãn-tãag zug bɩ rek ne yɛla gill fãa gill n bobl tɩ sã n mikame tɩ yaa mumin dãmbã ralle sɩd kũunã la bũmb la ninga sẽn tog n wilgdẽ bobl n mengã la bũmb la ning sẽn tog n wilgdẽ tɩ yam yaa sɩd kõat ne Wẽnd tɩ sɩd kũunã yaa wala condition sẽn yaa bobl n mengã condition tɩ ned sã n pa tar sɩd kũuni a pa rekda yell n bobl Wẽnnaam ye tɩ yaa sɩd kõatba la neb ninsb sẽn dekd b yɛla n bobl Wẽnde tɩ bãmb yɛla gill fãa gilli b rekdame n bobl Wẽnd b sẽn nong n dat bũmb la ninga sẽn yaa yella ninga sẽn na n naf bãmbã b rekdame n bobl Wẽnde n tik Wẽnde la b rek sabab rãmbã yaa botoone yɛl la ninsb bãmb sẽn kis n pa rat sẽn yaa wẽnga tɩ b rat tɩ Wẽnnaam tus n zãag bãmba b tikda Wẽnda yembr tãn-tãag la b rek sabab rãmbã hal la mumin dãmbã bãmb alhaal la wotone b sẽn baood bũmb la ninga sẽn yaa arzak wɛɛngẽ b bobd b meng ne Wẽnde la b reka sabab rãmbã yaa laafɩ wɛɛngẽ b bobd b meng ne Wẽnde la b reka sabab rãmbã yaa rogem wɛɛngẽ b bobd b meng ne Wẽnde la b reka sabab rãmbã rall mumin dãmbã yaa wotone tɩ mumin sã n baooda arzaka pipi yaa sẽn tikd bũmb la ninga yaa Wẽnde yaa Wẽnnaam la rekdẽ a sũurã fãa gill n tɩg n tɩ yagle t'a tik Wẽnnaam t'a sũurã fãa yaga ne Wẽnd n mi tɩ Wẽnnaam naab la ninga sẽn yaa loakda la yaal n deke arzakã baoob sabab rãmbã sẽn yaa tolengã la nug tʋʋmã la commercã la sẽn wẽnd wala wotone sẽn yaa arzakã baoob sabab rãmbã n yaa sabab rãmb ninsbã seri wã sẽn sagle tɩ sakdame sẽn segs n kõ la zãag n base sabab rãmb ninsb sẽn yõsgdẽ ne seri wã tɩ mumin alhaal la wotone t'a sã n dek sababa wotome tɩ Wẽnnaam sõng t'a paama bõn-baoodga sẽn yaa arzaka a miime tɩ yaa Wẽnd n lok yẽnda a miime tɩ Wẽnd n lok yẽ. La yẽ sẽn dɩk bũmb le ninga wã yaa sabab bala. Yẽ commerce yaa sababu, yẽ nug yaa sababu, la loakdã meng yaa Wẽnd. Mumin yaa wotone, a pa rekd n kõ bõn-zẽnge, a pa rekd n tɩg n tɩ kõ tɩ yaa yẽ milim, yaa yẽ commerce milim, bɩ yaa yẽ tʋʋmdã milim, bɩ yẽ yɛm tagsã milim, yaa yẽ pʋtẽerã sẽn vɩ wã yĩnga ne sẽn paam wotone wã, a pa kõt wotone. Mumin yaa wotone. La zĩng sẽn pa mumin masã, yẽ yɛla fãa gilli yẽ rekdame n kõ bõn-zẽng sẽn pa Wẽnd. Arzak baoob wɛɛngã rekdame n kõ bõn-zẽng sẽn pa Wẽnde, tɩ yaa bõn-zẽng sẽn pa Wẽnd la tikde n baooda arzaka. Zẽng sẽn pa mumin la woto, la mumin rekdame n bobl ne Wẽnde. Yaa wotone a laafɩ baoob wɛɛngẽ me, mumin me lebg yaa woto, a rekdame n bobl Wẽnde, n tik Wẽnde t'a sũurã yag ne Wẽnd, t'a yiki n dek sabab rãmb masã. Sẽn yaa laafɩ wã baoob sabab rãmbã, t'a yik n yãles ne yẽnda. Sẽn yaa wala logto rɩ kẽnde la tɩɩmã velgo, la wala tɩɩsã vãyã, la tɩɩsã yãga, la sẽn Wẽnd wala wotone sẽn sakdẽ t'a tõe n dek tɩ yaa sabab rãmbã n tɩ pa menga, a yikda n maal wotone. Mumin alhaal me la woto, a sãn dek no-kẽnd bãmbã me tɩ Wẽnnaam sõng t'a paam laafɩ, a pa rekd yẽ laafɩ wã paoongã tɩ yagelge tɩ yaa yẽ tɩɩmã rekre, tɩ yaa yẽ logtorã yir kẽnde, tɩ yaa yẽ tɩɩmã velb ye, a pa rekd wotone. A miime tɩ sẽn kõ yẽ laafɩ wã yaa Wẽnna yembr tãntãa. Wẽnd n kõ yẽ laafɩ, la yẽ sẽn dek bũmb le ninga wã fãa yɩl yaa sabab. A sẽn tʋma model le ninga wã ra tõe n pa tʋmme, tɩ mumin yaa woto. A sãn lebg n dek sababã me n pa paam laafɩ, a ket n dekdame n kõ Wẽnd, tɩ Wẽnd n bʋ tɩ yẽ pa na n paam laafɩ ye, a rekdame n kõ Wẽnna yembr tãntãa woto. A pa yeel ne tɩ yaa ned n maan yẽnda ye, a pa yeel tɩ yaa neb n dab yẽnda, a pa yeel woto, a rekdame n kõ Wẽnna yembr tãntãa. Yaa zak rãmb wɛɛngẽ la Wẽnnaam bʋ tɩ yel-kãngã paama, yaa biig bɩ yaa pag bɩ yaa rog pẽt bɩ yaa sẽn Wẽnd wala wotone le laafɩ kaalem paama, t'a bao tɩ b tɩɩm n kom bɩ a yɩ sabab t'a yõorã yi beene, a rekdame n kõ Wẽnna yembr tãntãa. A pa kõt bõn-zẽng sẽn pa Wẽnde. A miime tɩ yaa naab la ninga sẽn dag n kõ yẽ wã na kãng n lebg n deege, t'a maan sugri n bao a yel-sõmdã Wẽnnaam nengẽ. T'a sã n maal wotone, a paamda yel-sõmde sẽn yaa yel-sõm kẽenga. La sã n dɩk n kõ bõn-zẽng sẽn pa Wẽnd masã, n tẽed tẽ yood pʋgẽ be tɩ yaa neb n maale, tɩ yaa wotone wakat kãng masã, a na yɩ yookna. Dũni kaane a pa na n tall laafɩ, alkiyom me lebg n tɩg n tɩ yaa alhaal. Rall mumin rekda yɛla fãa gill n bobl Wẽnd. Tɩ nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam togsame tɩ mumina musɩb pa yɩ sẽn na n paam mumin t'a maan sugri n lebsa meng n kẽng Wẽnnaam nengẽ n yeel tɩ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajurni fi musibati wakhluf liya khayran minha illa ajarahu llah. Naam, tɩ rallame tɩ Wẽnnaam na n dola nin-kãngã soaba. Musɩb pa yɩ sẽn na n paam mumin t'a lebs n yeel tɩ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, d gilla fãa gilli yii Wẽnnaam nengẽ, Wẽnd n sor gilla fãa la d na n lebga Wẽnnaam nengẽ me. A sã n yeel wotone la kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõ a yel-sõmde a musɩɩbã pʋgẽ, la kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam led sõm sẽn yɩɩd woto n kõ rallame tɩ Wẽnnaam na n kõ lame yel-sõmde, la Wẽnnaam led sõm sẽn yɩɩd woto n kõ, Wẽnnaam na maal woto n kõ. Mumin la wotone musib sã n paama maan na wotone. Tɩ sẽn deega ya hadiisa ya Ummu Salama. Ummu Salama yẽl n togs hadiis kãnga, tɩ Ummu Salama togsame tɩ yẽ wʋʋm hadiis kãngã wã yẽ sɩda Abu Salma t'a sẽn wa n maal kaalmã. Abu Salma sẽn wa n maal kaalem yẽ yeelame wala nabiyaam sẽn yeela tɩ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajurni fi musibati wakhluf liya khayran minha. Yẽ yeela woto la mi tɩ nabiyaam gomda yaa sɩda. La Umu Salma togsame tɩ yẽ wa n lebgame n tagsda meng wɛɛngẽ. Tɩ yalla ned bee sõmblem sẽn lebg n yɩɩd yẽ sɩda bʋʋg salma, tɩ Wẽnnaam na leds n kõ yẽnda. Sẽn mik tɩ sɩda yɩɩ ned le ninga sẽn da zãasã sõngo, tɩ b zĩnd ne taaba ne zĩnd n taar sẽn yaa zĩnd n ta sõngo, tɩ b ra nong taaba. Yẽ yɩɩm masã a mim tɩ nabiyaam goama yaa sɩda, la yẽ sɩda sẽn da vɩ ne yẽ vɩɩm le ninga wã, a lebg n tagsdame yalla sɩ-sõng lebg n be sẽn na yɩɩda bʋʋg sãlma tɩ Wẽnnaam na leds n kõ yẽ. A tagsda wotone la Umu Salma togsame tɩ yẽ sẽn be wotone wã, yẽ al-ɩd sẽn wa n sɛ, yẽ al-ɩdda sẽn wa n sɛ. Mikame tɩ paga a sɩd sã n maal kaalem n basa sõm n zĩnname kiusa naase la d sãn piiga arbaata ashurin wa ashra, kiusa naas la d sãn piig la sõm n zĩndi al-ɩd pʋgẽ, t'a pa sõm n nage n yie, pa sõm n nage, a pa sõmbe n fur ye, tɩ kiusa naas la d sãn piiga sã n pa ta. Raoomba pa sõm n wa tɩg n tɩ belma n na n fur tɩ kiusa naas la d sãn piiga pa ta ye. La Umu Salma togsame tɩ yẽ sẽn zĩnd kiusa naas la d sãn piiga tɩ wa sɛ, tɩ yẽ al-ɩdda sɛ, tɩ yẽ bɩ a zakẽ, yẽ bɩ a zakẽ n nomda gãongo. Yẽ sẽn malgda gãongã n nomda, tɩ yẽ wʋma nabiyaam sẽn wa n kot sor n na n kẽ yẽ nengẽ. Yẽ wʋma woto nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam sẽn kot sor n na n kẽ yẽ nengẽ, tɩ yẽ kell n malga nugã n pek sõma ne pẽnglg kʋʋm la kõ nabiyaam sor t'a kẽ. Nabiyaam kẽ tɩ yẽ rek zu-kʋgr n kõ nabiyaam, tɩ nabiyaam zĩnd zu-kʋkã zugu, tɩ nabiyaam sɩng n na n sõs ne yẽ, n gom ne yẽ, n na n belem yẽ tɩ yaa wala ratame t'a na yɩ a fur paga n paase a fur pagbã pʋsẽ. Nabiyaam sẽn gomda n tɩg n tɩ baas fãa yilli la Umu Salma a sẽn lebg n na yeel nabiyaamã tɩ yẽ yaa pag sẽn tar pʋg-taar wʋsgo. Nabiyaam me la sẽn tar pagb wʋsga la yẽ tara pʋg-taar wʋsgo, la yẽ yaɩsdame nabiyaam na wa yẽnd yẽ nengẽ bũmb sẽn yɩ pʋg-taarã pʋgẽ, tɩ Wẽnnaam wa tɩg n tɩ yõk yẽnna alkiyom daare. Sẽn paasd yiib n soaba, yẽ lebg yaa pag sẽn tar kambã wʋsgo, n yaa kam soaba. Yẽ lebg n yaɩsdẽ yẽ kambã na n maal yẽ sogr tɩ yẽ pa tõe n pids nabiyaam hakẽ rãmbã ye, tɩ Wẽnnaam tɩ yõk yẽnna. Tãab n soab me, yẽ lebg yaa paga yʋʋm sẽn zãage, yẽ yʋʋmã lebga wʋsgo. Tɩ yẽ yʋʋmã sẽn lebg wʋsga, yẽ pa tõe n wa yãlse ne nabiyaam hakẽ rãmbã gill fãa yille. Tɩ nabiyaam na n loka n yeele tɩ sã n yaa ne yẽ sẽn yeele tɩ yẽ yaa pʋg-taar soaba, a na n kosa Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam loog ne pʋg-taarã n basa. La sã n yaa ne yẽ yaa kam soaba, yẽ yaa ned sẽn tar kambã, yẽ kambã yaa me yẽ me kam kɔa, paga kambã yaa yẽnda nabiyaam me kambã sallallahu alayhi wa sallam. Tafaddal ya sheikh. Naam. La sã n yaa tãab soaba sẽn yeele tɩ yẽ yʋʋmã yaa wʋsga, nabiyaam yeelame tɩ bũmb ninga sẽn ta yẽ wã me ta yẽ kɔa. Yẽ yʋʋm yaa wʋsga, nabiyaam me yʋʋm lebga wʋsgo. Yẽ kʋʋlame, nabiyaam me kʋʋlame, tɩ yẽ wã pa gelgd baa fo ye. Tɩ nabiyaam na n bao Umu Salma wakat kãnga t'a na n lebg nabiyaam paga wala pagba taaba, nabiyaam sẽn da tar pagba taaba, t'a naag nabiyaam pʋg bãmb pʋsẽ. La Umu Salma a sẽn wa n yel gom-kãngã wã, a rag n pa tẽed tɩ nabiyaam na yɩɩ yẽnda sɩd yaase, ra pa tẽed wotone. Yẽ la sẽn wa n tagsdẽ tɩ yalla Wẽnnaam na n ledsame tɩ ãnna soab sõmblem n lebg yɩɩd a bʋʋg salma yaasa, tɩ Wẽnnaam na n leds n kõ yẽnda. Ra pa mi tɩ nabiyaamã la Wẽnnaam na n leds n kõ yẽ. La nabiyaam sõmblem n yɩɩdẽ bũn-naalsã gillã fãa yille. Nabiyaam n yɩɩda bʋʋg salma la yɩɩd bũn-naalsã gillã fãa yille, tɩ Wẽnnaam leds n kõ yẽ. Rall musɩɩb sẽn wa n paam ned fãa yilli, ba yɩ ned le ninga sẽn na n dɩk n kõ Wẽnde. La kõt Wẽnnaam led sõngo, la wa rek n yeene tɩ yaa ned n maal yaa wotone, a rao maal wotone, t'a na n tʋka zũnu dũni kaana pa na n vʋʋse alkiyom me ket tɩ yaa wotone. Tɩ mumin dãmbã bãmb yala fãa gill rekdame n bobl Wẽnd, b bobd na Wẽnde la b rek sabab rãmbã. Sã n wa tɩg n tɩ yɩ, b mim tɩ yaa Wẽnd n bʋʋd tɩ yella na yɩɩme, tɩ pa sababa ye, pa sababa ye. Sã n pa yɩme, yaa Wẽnd n kord wotone. Mumin dãmbã yaa woto, yaa wotone rogem wɛɛngã me mumin dãmbã me alhaal lebg yaa woto. Mumin sã n kẽ kãadem pʋgẽ n dɩk wakat n pa paam rogem ye, a rɩka wakato n pa paam rogem ye, a rɩkda yella gill fãa gill n bobl Wẽnde n tik Wẽnna yembr tãntãa la yik n na n bao tɩ b tɩɩm la ninsb sẽn sakda, tɩ b tɩɩm la ninsb sẽn sakdẽ sẽn yaa rogmã tɩ b tɩɩm rãmbã. Tɩ sã n mikame tɩ Wẽnnaam kotdame tɩ rogmã ket n beeme bala, a na n paama rogmã. Wẽnd me sã n kotã wa paam rogmã me, a rekdame ket n kõ Wẽnna yembr tãntãa tɩ Wẽnd n kotã na n paamame. A pa rek n tɩ rogle sababa ye. A sã n lebg n pa paam me, a mim tɩ yaa Wẽnnaam tʋʋmme, a mim tɩ yaa Wẽnnaam tʋʋma. Bal Wẽnnaam yeela Alqur'an waglã pʋgẽ tɩ lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Hal yaa bãngda wotone tɩ Wẽnnaam yeela Alqur'an waglã pʋsẽ tɩ bãmb Wẽnnaam n so saasa, saasa naamã gill fãa bãmb Wẽnd n so, tẽn-gõngã zug gilla fãa gill bãmb Wẽnd n so, tɩ rãmbg pa be sẽn na n rãmb saas wã la rãmb tẽn-gõngã poor zug rallame tɩ Wẽnnaam mii tiiri, tɩ Wẽnd n soa gilla fãa gilli tɩ Wẽnnaam na n na sẽn datẽ yakhluqu ma yasha, Wẽnd n na n na sẽn datẽ yahabu liman yasha'u inatha, tɩ Wẽnnaam kõt ned ninga sẽn datẽ rapa, afwan, Wẽnnaam kõt ned ninga sẽn datẽ kom-pugli, tɩ sã n na n dog fãa gilli yaa bi-pugl la rogdẽ, a rogmã fãa gill yaa kom-pugli, yaa kom-pugli la rogdẽ. Rall Wẽnd n kõt wotone tɩ kom-pugli wã rogem yaa Wẽnnaam kũuni me, yẽm yaa Wẽnnaam kũun tɩ Wẽnnaam kõtẽ. Tõe n maan ned la ninga tɩ yẽ rogmã gill yaa kom-pugli, a sẽn maan n fãa gill yaa kom-pugli. Rall neb ninsb sẽn mi n dogend b kom-pugli tɩ b sũyã sãamdẽ, bɩ b sũyã mi n yikd ne pagba, a yaa bũmb la ninga sẽn pa zemse, a yaa bũmb sẽn pa zemse, tɩ sã n yaa sũ-yikri ba sũ-sãangã, a sõma n deng n zaba na menga, a sõng n zaba na menga. Bal pagã pa tõe n be wotone wa tɩg n tɩ rog wotone kɔa. Rallame tɩ yẽ na n ninga bũmb pʋgẽ beene, rallame tɩ yẽ na n ninga bũmb pʋgẽ beene, tɩ pag rogd kom-pugli pa paga yell kɔa, pa paga yelle. Wẽnd me n kõt wotone, Wẽnd n tõe n yãk ned la ninga n kõt yaa kom-pugli ye-ye, tɩ neb ninsb sẽn maand b wotone wã b tara sẽn yɩ zɩlem rãmbã pʋsẽ sɩf rãmbã, tɩ zɩlem wakat wã bãmba alhaal dag n da yaa wotone. B sã n da noog b sũuri ne bi-pugla, b sũur da sãamdame. Wẽnd sã n da lok b bi-pugla, b sũur sãamda wʋsgo, wala Wẽnnaam sẽn togs Alqur'an waglã pʋgẽ: wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Hal Wẽnnaam togsa woto tɩ b yem ka fãa gill yaa zɩlem wakat n rãmbã, tɩ Wẽnd sã n wa noog b sũuri, b sã n wa noog b sũuri tɩ pagã paama menga la me yaa bi-pugla. Wakat kãng masã nengã fãa gill lebgdame n sobga lima ne sũ-sãangã, ne sũ-sãang wotone t'a solsd nebã menga ne bũmb la ninga b sẽn nooga sũurã. Yẽ getame tɩ yaa wẽng tɛk-tɛka, b sẽn noog yẽnda sũur ne bũmb la ninga n togs tɩ pagã roga bi-pugla, a ra maanda wotone t'a yẽ solsd nebã tɩ yalla na n zã biiga sẽn yaa bi-pugla wotone wã ne faaslem bɩ ba na n busa lame tʋm pʋga vɩɩga, tɩ bãmb alhaal da yaa woto, tɩ yaa talem yaisg yĩnga ne yãnd yĩnga la bãmb da maan wotone, tɩ neb ninsb sã n kis kom-pugl wã rogmã yaa wala bãmb rekda nin-bãmbã rãmbã sɩfa, tɩ pa sõmme tɩ d wa maan wotone, pa pagba yelle la b rogd kom-pugl wã ye, yaa Wẽnnaam kũuni. Wẽnd n yeel tɩ b kõta ned ninga sẽn datẽ kom-pugli, yẽ tɩ hal zɩlem wakatẽ togsame tɩ weoog laarba yembre pag n da rogd kom-pugli, la pagã wa n doga bi-pugla tɩ laarbã sũur sãame, t'a yii n bas pagã ne zaka n tɩ be kɩrenga n be beene masã, tɩ bo zĩig n be beene la bas pagã ne zaka, tɩ pagã be beene a yembr ne biiga, nin-zãara biig n deemne la yɩɩnne yeelame tɩ pagã wa yɩɩndame n yeelne tɩ maali abi hamzata la yatina yadallu fi lbeyt alladi yalina غضبان ألا نلد البنين وما ذاك. Tallahi ma dhaka fi aydina wa innama na'khudhu ma qad u'tina wa nahnu kal ardi lizari'ina numbitu ma qad zara'uhu fina. Pagã wa yɩɩndame yɩɩn wotone limikame tɩ Abu Hamza wã, Abu Hamza sẽn yaa pagã sɩda, a loogdame kell wʋm pagã sẽn yɩɩnda tɩ pagã yɩɩndame yeene tɩ bõe n be nabi Hamza t'a pa wa tõm nengẽ t'a yaal n be zak sẽn pa zãd ne tõmbo n be beene bala n pa wa tõm nengẽ tɩ yaa gẽeg sabab yĩnga tɩ d pa rogd kom-dibli, d pa rebgd kom-dibli yĩnga la fo lak n tɩg n tɩ be kɩreng n basdo tɩ botoon pa be tõnd nusi. Pagã yeelame tallahi m ween la Wẽnde tɩ yã wã yaa bũmb la ninga sẽn pa be tõnd pagba nusi kom pugl n rogem a pa bũmb la nins sẽn be tõnd nusi tɩ tõnd rekda bũmb ninga b sẽn kõ tõm, b sẽn kõ tõnd bũmb la ninga yaa yẽ bal la reegd kɔa pa tõm sẽn datẽ la yaa le yeele tɩ bãmb wotoone wã bãmb yaa wala tẽn-gãongo ne tẽn-gãongã koaada bãmb bunsdame bũmb la ninga b sẽn ko pʋgẽ beene fo sẽn ko bũmb la ninga la fo kẽebe sã n koog ba ninga yaa yẽl f na n kẽebe sã n koog ka-maana yaa yẽl f na n kẽebe fo pa tõe tɩ ko ba ninga dat n na n kẽeb ka-maane rall yaa foomã rao sẽn ning bũmb la ninga wã yaa yẽl fo sẽn yiisa yaa yẽ bal la fo sẽn yiisa rall la sẽn yɩɩnd woto tɩ rao loogd n wʋma rao sũurã lebg n bʋkame t'a bãng tɩ yella meng lebg yii yẽ nengẽ pa pagã kɔa t'a le lebge n wa maneg ne pagã lebg n be na pag yaasa rall ne pag rogd kom-pugli pa pagã yell kɔa yaa Wẽnnaam kũuni tɩ Wẽnnaam maan woto tɩ Wẽnnaam togse tɩ bãmb Wẽnnaam n kõt ned ninga sẽn datẽ kom-pugli wa yahabu liman yashau dhukur la kõt ned ninga sẽn dat me kom-ribli tɩ yẽ me sã n wa rogdẽ yaa kom-ribli yeela rogdẽ aw yuzawijuhum dhukranan wa inatha aw maa tɩ Wẽnnaam gẽdg n kõ ned la ninga t'a sã n doge bi-ribla sẽn pʋgda ya bi-pugla sã n dog bi-pugla sẽn pʋgda ya bi-ribla yaa wotone ne rogdẽ n gẽds taaba Wẽnnaam maaneme tɩ ned ninga me yaa wotone wa yaj'alu man yashau aqima la maad ned ninga me t'a yaa kir n pa rogdẽ yẽ soab n yee kir yẽ bee wotone a sẽn maan model la ninga pa rogdẽ rall mumin dãmbã bãngda wotone a sãn dɩka tɩ b tɩɩmã sababu sẽn yaa rogmã baoob sabab rãmbã la tẽeg Wẽnde la me yaa wa n pa paame a bãngdame tɩ yaa Wẽnnaam tʋʋm la wotone a pa rekd n kõ ned baa yembre a pa rekd n yeele tɩ b rabsã yẽ b maala yẽnda woto a pa yeen woto a rekdame kõ Wẽnda yembr tãntã rall mumin dãmbã yaa wotone tɩ mumin dãmbã yɛla gill fãa b rekdame n bobend Wẽnd la b yaal n dekdẽ a sabab rãmbã tɩ bobl n meng ne Wẽnna a yaa yẽgre sẽn yaa diinã tʋʋmã fãa gill yẽgre tɩ diinã yaa bũmb la ninga sẽn pa tõe n paame yãlsgo tɩ bobl n menga pa dãag pʋgẽ beene yẽ la sẽn yeele wa manzilatuhu minha ka manzilati ljasadi min arras tɩ bobl n menga diinã pʋgẽ a yaa wala zug zĩiga yĩn-gãongã pʋga yĩn-gãong sẽn pa tõe n wa be wotone tɩ zug pa be bɩ zug pa tõe n wa be wotone tɩ yĩn-gãong pa be t'a yɩ zug sẽn vɩ bɩ yĩn-gãongã be woto yaa yĩn-gãong sẽn vɩ tɩ zug pa be wã yaa botoone bala diinã la sɩd kũunã pa tõe n yãlse tɩ bobl n meng ne Wẽnnaam pa be a pa tõe n yãls tɩ pa be yĩn-gãong sã n wa be tɩ zug pa be yẽ lebga yĩn-gãong kɩɩnga zug me sã n wa be tɩ yĩn-gãong pa be yẽ yaa zug kɩɩnga pa bũmb sẽn vɩ fakazalika la yakumu liman wa amaluhu illa ala saki tawakkul a yeelame tɩ yaa wotone bala sɩd kũunã pa tõe n paam yãlsgo la sɩd kũunã tʋʋm gill fãa gilli rallame tɩ yaa bobl n mengã yãg zut la yãlsdẽ bobl n mengã yãg zutu la bãmba gilla fãa gill tõe n yãlse tɩ mumin yɛla fãa gilli a bobna a rekdame n kõ Wẽnna yembr tãntã wa haqiqatu tawakkul huwa amalu lqalbi wa ubudiyatihi i'timadan ala Allahi wa thiqatun bih waltijaan ilayh la sã n yaa ne bobl n mengã hakɩɩka yaa a yaa sũurã tʋʋmde bobl n meng hakɩɩk wotone yaa sũur tʋʋmde la sũurã menga yemlem ne Wẽnde a sẽn na n bãngẽ t'a a sɩd yaa Wẽnnaam yamma t'a reka yɛla fãa gilli n tik Wẽnde tɩ yaa Wẽnda yembr tãntã la tiki la maal basem yam ne Wẽnde. N dɩka y meng fãa gilli la yɛla gill fãa gill n tɩg n tɩ del wẽn n dat tɩ Wẽnnaam malsa yɛla n kõ. ورضا بما يقضيه له. La yardẽ ne bũmb woo bũmb Wẽnnaam sẽn wa n kord n kõ. Wẽnd sẽn wa n kord bũmb la ninga n kõ fãa gilli, a yardana. Zẽmame tɩ ya bũmb la ninga sẽn nong n datẽ, a yardana. Ya bũmb la ninga sẽn yaa nongna n yaa toogna, a yardana. لعلمه بكفايته سبحانه وحسن اختياره لعبده إذا فوض إليه أموره مع قيامه بالأسباب. Ne neda meng sẽn mi tɩ Wẽnnaam la a sekda, Wẽnnaam la naab la ninga sẽn yaa yẽ menga sekda n tõe n sek yẽnna yɩ n yɩɩrã gill fãa gilli, la sek yẽnna n yɩ bũmb woo bũmb yẽ sẽn pa ratẽ, la mi tɩ Wẽnnaam la naab la ninga sẽn yaa tũus-sõng naaba na yamma, tɩ yamma sã n dɩka yɛla gill fãa gill n kõ Wẽnde, yam sã n dɩka yɛla gill fãa gill n kõ Wẽnd la yik n yãlse ne sabab rãmbã tʋʋma, sabab rãmb ninsba a sẽn na n paame bũmb la ninga sẽn tolla, a sã n maal wotone, Wẽnnaam na n tũusa tũus-sõng n kõ. Zẽmam t'a sẽn dat bũmb la ninga wã yɩ ba a sẽn dat bũmb la ninga wã pa yɩ, mikdame tɩ bũmb ninga sẽn wa n yɩa wã yẽla sõmna. A sã n dɩk yella n bobd ne Wẽnde la yik n dɩk sabab rãmbã, a sẽn baooda soabã sã n yɩ ba bãngẽ tɩ yẽnna n sõmna ne yẽ sẽn yɩ wã. A sẽn baooda soabã sã n pa yɩ ba bãng tɩ bũmb ninga sẽn wa n yɩa wã yẽnna n yaa sõmna Wẽnnaam sẽn tũus n kõ. Tɩ bobl n meng ne Wẽnnaamã sã fa fi tawakkuli jam'un bayna aslayni, tɩ bee bobl n meng ne Wẽnna pʋgẽ tigimgu ne yãga yiibu, yãga yiib n tigim ne bobl n meng ne Wẽnnaamã pʋgã. اعتماد القلب على الله وحده لا شريك له. Rẽelem ya sũurã sẽn na n tika Wẽnna yembr tãntã lagm n taar pa be ne Wẽnde, a pa maan lagm n taar ne Wẽnde, a yɛla fãa gilla rekame n teeg Wẽnde n bobl Wẽnna yembr tãntã n dat tɩ Wẽnnaam malsa yɛla n kõ. Arzaka baoob wɛɛngẽ yaa Wẽnd la rek n bobd ne, a laafɩ baoob wɛɛngẽ yaa Wẽnd la rek n bobd ne, a rãmbga gill fãa gilli yaa Wẽnd la rek n bobd ne, a pa rekd n tɩ kõ bõn-zẽng n paase, a pa naagd bõn-zẽng pʋgẽ beene. Rẽelem la wotone مع فعل الأسباب المأمور بها والقيام بها. Yiib n soaba masã a sẽn yãlse n dɩk yella n bobd ne Wẽnd n pa naag Wẽnnaam ne bũmba, a naagda pʋgẽ beene masã na sẽn na n tʋme sabab rãmb ninsbã sẽn sagl na wã la yãlse ne sabab bãmba. A sẽn dɩka ligda baooba yelle n bobl Wẽnna yembr tãntãag wã, a yikdame n dɩke sabab masã, a pa yeen tɩ yẽ bobla meng ne Wẽnde la bas sabab n pa rekre, a pa yeen woto. A sẽn dɩka laafɩ wã yella n bobl Wẽnna, a rikdame n dɩk laafɩ wã baoob sabab rãmbã, a maanda wotone. Pa yeen tɩ yẽ bobla meng ne Wẽnde la yẽ na pa na n tɩ pa meng ye, yẽ pa na n kẽng log to riire, a pa yeen wotone, a rekda bõe sabab rãmbã, a maanda woto. دون تعد إلى فعل سبب غير مأمور به. La pa maan n zʋkd n tɩ tʋm sabab la ning b sẽn pa sagle, a pa maan wotone. أو سلوك طريق غير مشروع، أو maan tɩ rek sor la ninga sheri wã sẽn pa gãlge n na yɩ sababe, a pa maan wotone. Tɩ bilgri wala ligda baoob wɛɛngẽ, Wẽnnaam sẽn sagl tɩ b bo ligda, a sã n na n bo ligda teegda Wẽnna yembr tãntã, la rek sababã sẽn yaa wala commerça, sẽn yaa wala commerçã la nug tʋʋmdã, a rekda sababã wotone. A pa zʋʋgd yẽ masã n tɩg n tɩ kẽ Wẽnnaam sẽn harem bũmb la ninga n na n bao arzaka ye, a pa na kẽ rɩbaag pʋgẽ n na n bao arzaka ye, a lebg n pa zʋʋgdẽ n na tɩ kẽ lagm n taar pʋgẽ n na n bao arzaka ye, yẽ wã fãa yilla pa kẽedẽ ye. A rekda sabab rãmb ninsba sheri wã sẽn gãlgẽ, sabab rãmb ninsba sẽn pa yõsgd sheri wã, a rekda sabab bãmba. Yaa botoone laafɩ wã wɛɛngẽ me, a rekdame a laafɩ wã baooba n bobl Wẽnna yembr tãntã la rek sabab rãmbã, sabab rãmb ninsb me sheri wã sẽn gãlgẽ, a pa kẽed Wẽnnaam sẽn harem zĩig ninsba ye, a pa kẽed bãmb, a pa na kẽ lagm n taare n na n bao laafɩ wã ye, a pa na n dɩk wala maaba la sɛb n na n boba menga n na n bao laafɩ wã ye. Yẽ fãa yɩle bũmb la ninga sẽn yõsgdẽ sheri wã sẽn gãlgẽ, tɩ nekd sẽn be kaane sẽn yaa wala d ma rãmbã wa n tara bũmb sẽn bobd kambã yuble, tɩ yaa bũmb la ninga sẽn tõe n gũ biiga yi ne bõe zu-zabre. La bãase yẽ wã fãa yila bũmb le ninga sẽn pa zemse, yẽ yaa bũmb le ninga sẽn pa zemse, bɩ yaa nug beng buudu, bɩ yaa kalem bãnga tɩ b tõe n lek n ning nuga, tɩ yaa bũmb le ninga sẽn tõe n goe n yi bãase, yẽ fãa gilli a yaa bũmb le ninga sẽn pa sakde, a yaa bũmb le ninga sheri wã sẽn gedge. Tɩ hadis reega sẽn yaa Imran ibn Husayn nengẽ, Wẽnnaam yard bena, a yeelame tɩ nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam wa n yẽnna rawa fi yadihi halqatin min sufra, tɩ bɩa a nugẽ wã, a bɩa a nugẽ wã bãnga kut gilga b sẽn maana ne zũudu, t'a ninga nugẽ wã masã. Tɩ nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam soka tɩ maa haada, tɩ yã wã yaa bõe, bɩmaana yaa bõe n tʋk fo tɩ fo tɩg n tɩ ning yã wã a sẽn ning bũmb la ninga, t'a yeel tɩ min alwahina, tɩ yaa bãaga b sẽn boond tɩ wahina, tɩ yaa nug bãaga sẽn zabd nuga, tɩ yẽ ning yẽnna tɩ b sã n ning a boogda nuga zabsdem ba tõe n yɩ sabab n kõ laafɩ. Tɩ nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam na n yeela tɩ inziha fa innaha la taziduka illa wahnan, t'a yiisa t'a d bõe pa na n paasa rallame tɩ yaa faaslem bala, a sẽn ninga yeel tɩ yaa laafɩ la baooda, a pa na n paasa rallame tɩ yaa bãas bal kɔa, tɩ yã wã bũmb le ninga sẽn pa sakne. La wa baasame yeele fa innaka law mutta wa hiya alayka ma aflahta abada, tɩ ad fo sã n maal kaalem tɩ yã wã yaa sẽn be fo zugẽ, fo kõn tol n telg lay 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 lay, tɩ rek bũmb n na n bobe t'a na n kõ fo laafɩ wã, a yaa bũmb le ninga sẽn yaa haram lislaoongã diin pʋgẽ, tɩ fo sũurã meng sã n yaga ne bõn-kãngã n tẽed tɩ bõn-kãng bal yaa laafɩ wã kõta, a yaa bũmb ninga n kẽed fo lagm n taar pʋgẽ, tõe n tɩ kẽes fo lagm n ta kasengã pʋgẽ, tɩ d sõm n zãag ne yel-bãmbã gill fãa gilli. Nug-bẽns ninsba sẽn yeel tɩ yaa tɩɩm nug-bẽnse tõe n kõ laafɩ, bɩ yaa sɛba sẽn dɩk n bobd yubla, yẽ wã fãa gill yaa bũmb le ninga d sẽn sõm n zoe n zãaga, tɩ yaa bũmb le ninga sẽn pa sakdẽ, tɩ lislaamã a pa sõm n maan wotone. A laafɩ wã baoob wɛɛngẽ a rekdame sheri wã sẽn gãlg bũmb le ninga tɩ sakd tɩ b tõe n dɩk n bao laafɩ wã, a pa rekd soe le ninsba sheri wã sẽn harme, sheri wã sẽn harem le ninsba bɩ yõsgda seri wã sẽn gãlga, a pa rekd so bãmba n na n bao laafɩ wã ye, a rekda sabab rãmbã la yaa sabab rẽmb ninsba sẽn pa yõsgd ne sheri wã sẽn gãlga, tɩ lislaamã a sõm n yɩ wotone. Yẽ la sẽn yeele tɩ duna taaddin ila fi'li asbabin ila fi'li sababin gayr ma'murin bi, tɩ pa yet ne fo na n dɩka sababa n tɩg n tɩ zʋʋge n tʋme sabab la ninsba sheri wã sẽn pa gãlge, sheri wã sẽn pa saglẽ, fo pa rekd sabab bãmbe, aw suluki tariqin gayr mashru', aw maa fo tɩg n tɩ rek sabab la ninga sheri wã sẽn pa soy la ninsba sheri wã sẽn pa gãlge, yẽ fãa gilli a yaa bũmb la ninga sẽn pa zemse. تيلي وقد جمع بين هذين الأصلين في نصوص كثيرة، كقوله تعالى فاعبده وتوكل عليه، وقوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين. لا يلام لا ابتغم يغب ميب هي بوبل من نوينا لهريك سبب رما نصرم وسوق بوغا آية دم وسوق بوغا بيبيني لا حديث دم وسوق بوغا بيبيني n wilg tɩ yam sõm n bob la meng ne Wẽnde la rek sabab rãmbã, wala Wẽnnaam sẽn yeele tɩ fa'budhu wa tawakkal alayh, tɩ f tũ Wẽnna yembr tãntã la f bobl f meng ne Wẽnde, tũ Wẽnna yembr tãntã la f bobl f meng ne Wẽnde, t'a yiibã fãa gill waa kaane sababa la bõe bobl meng ne Wẽnna fãa gill waa kaane, tɩ yam tũ Wẽnnaamã a yaa sabab la ninga sẽn tall d yamma tɩ yam wa tɩg n tɩ paame Wẽnnaam arzãna, la pa yẽ mengã pa tũudmã meng n tõe tɩ yam paam arzãn ye, tũudmã yaa sabab sẽn tõe tɩ yam paam arzãn, la yaa Wẽnnaam la naab la ninga sẽn tõe n ges yambã sababa n yols yambã n kõ bõe arzãna. Yaa ne Wẽnnaam sẽn yeel tɩ fa'budhu, tɩ f tũ Wẽnd yem Wẽnde wa tawakkal alayh, la f rek f meng masã n bobl ne Wẽnde, la f rek f menga n bobl Wẽnde, n bao tɩ Wẽnnaam maneg fo yella n tɩ yols fo n kõ fo bõe arzãna. Tɩ Wẽnnaam leb n yeele iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, tɩ yãmb Wẽnnaam la d tũudẽ, yaa yãmb Wẽnnaam la d kõt sõngre, a yiibã fãa gill lebg waka. Yãmb Wẽnnaam la d tũudẽ wã yẽ me yaa sabab sẽn yaa arzãna kẽeb sababo, la yaa Wẽnnaam la f na n kos sõngre, tɩ Wẽnnaam sõng fo tɩ f rʋʋme ne sabab kãensã tɩ Wẽnnaam tɩ yols fo n kõ arzãna, tɩ yaa wotone. Tɩ nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam lebg n yeele tɩ ihris ala ma yanfauka wastain billah. Nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam yeela wã tɩ f maan yõ-beedo n nidg pãnga n tʋm bũmb la ninga sẽn na n naf fooma, sẽn na n nafa fo f dũni wã wɛɛngẽ la f laasr wɛɛngẽ, nidg pãng ne yẽnda tɩ yẽ me yaa sabab rãmba. Wastain billah, la f kos Wẽnnaam sõngre tɩ Wẽnnaam sõng f ne tɩ yã me ya bõe, ya bobl n meng ne Wẽnde. Rall lislaamã a sõm n yɩɩ wotone, a rekda sababa la bobla meng ne Wẽnde, a bobnda meng ne Wẽnde la rek sabab rãmbã, tɩ lislaam yɛla gill fãa gill ya wotone, a dũni yalo, a laasr yɛl fãa gilli, a bobnda meng ne Wẽnde la rek sabab rãmbã. Pa be tɩ Wẽnnaam tũudum tɩ fo na n dɩk f mengã fãa gill n tɩ bobl ne tũudmã ye, la f pa bobl f meng ne Wẽnnaam ye. Wala wẽn yembrã, f na n yemma Wẽnde la fo sũurã fãa gill pa sõm n tɩg n tɩ yage tɩ yaa wẽn-yemgã bala n na n tɩ fo paam arzãna ye. Sũurã tɩg n tɩ yaga ne Wẽnde, sũurã na n tɩg n tɩ yaga ne Wẽnde tɩ Wẽnnaam la naab la ninga sẽn na n yols fo n kõ fo arzãna. Ya pʋʋsgã ya woto, ya noorã loees ya wotone, fo pʋʋsdame, f loeta noore, f yãkda zaka, f kẽnda hagiimdu, la fo sũurã fãa gill pa sõm n tɩg n tɩ yage ne yel-bãmba wã gill fãa gill fo tẽeg tɩ yã wã bal n tõe tɩ fo tɩg n tɩ kẽ arzãna ye. Ãa, fo sũurã sõm n yaga ne Wẽnde tɩ Wẽnnaam la naab la ninga sẽn na n yolsa fo n dek n ges fo tʋʋmdã tɩg n tɩ kẽes f arzãna. Rall mumin ya wotone, a dũni tʋʋm wɛɛngẽ, a laasr tʋʋm wɛɛngẽ fãa gilli, a bobnda meng ne Wẽnde la reke sabab rãmbã. Rall bobl n meng ne Wẽnnaamã sã a tara yõod dãmba sẽn ya wʋsgo sẽn be pʋgẽ beene tɩ d na yãka a wãn bala n sõdge tɩ wakatame paam n pẽlgame tɩ sẽn yi pʋgẽ beene sẽat rizq. Bobl n meng ne Wẽnna a yaa sabab la ninga sẽn yalgdẽ ãdem-biiga retlga. Bobl n meng ne Wẽnde yẽ me yaa sabab sẽn yalgdẽ ãdem-biig retlga, tɩ yam sã n bobla meng ne Wẽnd bobl n meng hakɩɩka a yaa bũmb la ninga sẽn na n yolse a retlga so n kõ. Tɩ nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam togsame tɩ hadiisa r wa n yelemda lame wʋsg wʋsgo tɩ law annakum kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam yeela woto tɩ lak tɩ yãmb sã n da bobd ne menga ne Wẽnde bobl n meng hakɩɩka, tɩ yãmb yɛla fãa gilli bobd ne meng ne Wẽnde, Wẽnnaam ra na n delga yãmba wala sẽn delgdẽ nuul modɛl le ninga wã tɩ nuiin yikda vẽkda beoog n yi a tẽkẽ wã t'a pʋga taba ne kom baa fɩ pa be pʋgẽ wã ye, la lebgdame t'a pʋga pidame ne rɩɩbo. A bobla meng ne Wẽnde la rek sabab rãmbã, a reka sabab rãmbã tɩ Wẽnnaam relga wotone, tɩ tõnd sã n da bobd ned meng ne Wẽnnaam bobl n meng hakɩɩka, Wẽnnaam me ra na n delgd lame wotone. Tɩ Wẽnnaam yeelame sã n na n ges hadiisã pʋgã yeelame ya fi'l al-mudari wa pʋgẽ beene, fi'l al-mudari tatawakkaluna, fi'l al-mudari yaa sẽn wilgdẽ yãmb bobd ne mengã wakat fãa n duumde ne Wẽnnaamã boblgo, n duumd ne Wẽnnaamã boblg wakat fãa n pa wãagdẽ, d sã n maan wotone la rek sabab rãmbã Wẽnnaam na n delge lame, Wẽnnaam na n delge lame zĩig la ninga sẽn pa tẽed. Wala Wẽnnaam sẽn yeele, Wẽnnaam na n zẽkame tɩ wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh, tɩ ned la ninga sẽn wa n bobla meng ne Wẽnde tɩ Wẽnnaam la nin-kãngã soaba sɛkda, Wẽnnaam na n seka soaba a dũni yɛla, Wẽnnaam na n seka lame, a laasr yɛla, Wẽnnaam na n seka lame. Tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ ned ninga sẽn wa n bobla meng ne Wẽnde, ned ninga sẽn wa n bobla meng ne Wẽnde, la d ges yalla tõnd bob ned mens ne Wẽnd bɩ d bob ned mense ne Wẽnnaam boblg meng hakɩɩka. D sã n na n ges d wʋsgã fãa gilli, d baoobã wɛɛngẽ d pa bob ned meng ne Wẽnnaam boblg hakɩɩke. Mikdame tɩ nebã wʋsg fãa gilli b baoobã wɛɛngẽ, b tẽegdame bãmb baooba, b tẽegdame tʋʋm la ninga pʋg bãmb sẽn be wã, yaa tʋʋm kãng la b tikdẽ, ya nug tʋʋmde. F mikdame tɩ neda meng tẽega yẽnda n tik yẽnda n tẽeg tɩ yaa yẽ n tẽ tɩ yẽ paam arzaka, ya commerce ya wotone. Fo ya tʋʋm la ninga wat n tika tʋʋm kãng n tẽeg tɩ yaa yẽ bal n tõe tɩ yẽ paam arzaka, la yaa yĩm Wẽnnaam yelle. Sẽn pa neb ninga Wẽnnaam sẽn yolsa n fasma diinã n wat n bãngdẽ tɩ pa yẽ commerce n tõe tɩ yẽ paam arzake, pa yẽnda nugã tʋʋm milem n tõe tɩ yẽ paam arzake. Yaa Wẽnnaam la loakda, Wẽnnaam la naab la ninga sẽn yaa loakda, yaa na-kãngã n tõe tɩ yẽ paam arzaka. La yẽ sẽn deke soeeda ninsbã fãa gill yaa sabab rãmbã. Tɩ d sã n da bobd d meng ne Wẽnnaam, bobd d meng hakɩɩka, Wẽnnaam ra na n sekd lame n yɩɩd yɩɩrã gill fãa gilli la marsd yɛla n kõdo. Yẽd Imam Shafii rahimahullah a yeelame tɩ tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliq raziki, tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa aykantu anna Allaha la shaka raziqi. A yeela wotone tɩ yẽ reka rɩtga yell n bobl Wẽnde sẽn yaa naab la ninga sẽn yaa yẽnda naanna, la yẽ bãngame n wãke tɩ sik pa be beene tɩ Wẽnnaam la naab la ninga sẽn na n delg yẽnda. La kẽngã gomdã wa yeele tɩ yẽ rɩtlga wa a sẽn wa n be zĩig la ninga t'a pa bũmb la ninga sẽn na n põsg yẽnda ye, walau kana fi biharin awabiqi, tɩ baa tɩ sã n be moga pʋgẽ, moga koomã lika tẽngr sa, baa sã n be beene, a yeelame sayatihu Llahu alazimu bifadli, tɩ Wẽnnaam sẽn yaa na-zɩsgã na n talla lame n wa na yɩrlmã, a na n tallame wa kõ yẽnda. Rall d sã n bobl d mens ne Wẽnde n dek sabab rãmbã, Wẽnnaam na n delgd lame. La ra rek rɩtlga t'a yɩ bũmb la ninga sẽn na yɩ d sũ-sãang yelle la yɩɩr yɩɩr yell ye, tɩ Wẽnnaam kotda yɛla fãa gilli, Wẽnnaam kotda yɛla fãa gill n gãlge yemsã yɛl rɩtlga yell fãa gilli. Wẽnnaam gãlgame, Wẽnnaam pʋɩ yemsã rɩtlga fãa gilli. Yẽ la sẽn wa yeele tɩ ففي أي شيء تذهب النفس حسرة وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. Tɩ yaa bõe pʋgẽ masã ne yõorã kẽnd ne sũ-sãangã la yɩɩre rɩtlg baoog bʋɛɛngẽ, la hakɩɩg pʋgẽ Arrahman naaba pʋɩ yemsã fãa gill rɩtlga, Wẽnnaam pʋɩa gillã fãa gilli. Tɩ woto ning masã yetame tɩ d sõm n dɩka sabab rãmb ninsb sẽn sõmbe, la d zãag sabab rãmb ninsba sheri wã sẽn harma, la sabab rãmb ninsb sẽn yõsgd b ne sheri wã, tɩ fo sẽn wa n dek sabab la ninga Wẽnnaam sẽn kord masã tɩ fo na n paamã wã tɛk la fo paamde. Fo sã n dekame sabab rãmb ninsb sẽn pa yõsgd ne sheri wã, tɩ yaa sheri wã sẽn galga la fo rekd n na n bao f arzaka, bo bãng tɩ yẽ pa tõe n tɩ fo pa paame arzaka n ta alkad la ninga Wẽnnaam sẽn korde tɩ fo na n paamame wã ye. Fo sã n lebg n dɩka soy la ninsb Wẽnnaam sẽn harmame, a pa tõe n tɩ fo paam n zooge Wẽnd sẽn kord tɛk tɩ fo na n paamame wã ye. Sã yaa boto b deke soy la ninsba sheri wã sẽn gãlga n bao tɩ yaa rẽelem yõodo d sẽn sõm n paame la wotone la wakatame paam n kẽeme tɩ Ustaz Munir me be kaand pa mi b sẽn na wa tar gom la ning n na n paase. بقي 5 دقائق، ممكن تفضل. ها، إن كان في كلمة تفضل. ها، طيب، هم paasdẽ yiib n soaba sẽn yaa bobl meng ne Wẽnnaamã a sẽn kõt d yõod dãmb ninsba yaqi labda min alsheitan wa hamasatihi, a yaa bũmb la ninga sẽn leb n kogend ãdem-biiga n yita sheitaana, a kogend na yam n yita sheitaana la sheitan yuus yuusa, tɩ yam sã n bobla meng ne Wẽnde, ne Wẽnnaam sẽn yeel alqur'ana pʋgẽ, Wẽnnaam naam zẽkame tɩ innahu laysa lahu sultanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, tɩ bãng t'a sheitaana a pa tar pãnga la pa tarẽ rab yooko ne neb ninsb sẽn kõob sɩd ne Wẽnna, la b rekd b yɛla gill fãa gill n bob ne meng ne Wẽnnaamã, a sheitan pa tũ nin-bãmbã rãmb ye, sheitaana a pa tũ nin-bãmbã rãmbã. Tɩ nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam lebg yeele tɩ ned la ninga sẽn wa n yita zakẽ n yeel tɩ bismillah tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu kufita wuqita wa hudita wa tanaha anhu shaitan. Nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam yeela woto tɩ ned sã n wa yita zakẽ n yeele gom-bil kãnga tɩ yaa ne Wẽnnaam yʋʋrlem yitẽ n dɩka yɛla fãa gill n bobl Wẽnde, yeel tɩ tawakkaltu ala Allah, n bobl n meng ne Wẽnde, n yeel masã tɩ bõe wala hawla wala quwata illa billah, tõog pa be, pãng pa be, pa tõe n tɩ yem alhaala kẽng alhaala to tɩ sẽn pa Wẽnna yembã tãntãa. Fo sã n yeel wotone n yi tɩ wakat kãngã b na n yeelame tɩ fo yaa ned la ning b sẽn sek fo, b sek f lame n yi ne f sũ-sãams gillã fãa gilli, b lebg n gũuf lame n yi ne wẽng wẽng fãa gilli. B lebg n kãneg f lame n tog sor sẽn yaa so-tɩrga b na yeele nin-kãngã soaba wotone t'a sheitan na lakame n zãag n bas nin-kãngã soaba tɩ sheitan wakat kãngã na yeelame sheitaana to sẽn da wat n na yuus nin-kãngã soaba tɩ kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wukiya tɩ wãn wãnto yɩta wãn wãnto ne fo tɩ wa rat n na n yuusi raoola ninga b sẽn seka n kãnega n gʋɛ n yi ne wẽng wa wẽng fãa yilli yɩta wãn fo wa paam sore n tõe n na yuus rao-kãngã sheitan yeta to wotone ralle fo sã n bobl f meng ne wẽnde a yaa bũmb la ninga sẽn na n kõ fo yõ-kãngã tɩ d sã n wa yit d zagsẽ wã d sõm n bãnga yel-bãmbã n mi n yeende bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwata illa billah pa bũmb sẽn wogm ye sã n wa yit zakẽ tɩ f yeel wotone sã n wa kẽedame bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna sã n wa kẽedame tɩ f yeel wotone tɩ hadisa to waame nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam sẽn yeele tɩ ned sã n wa kẽeda zakẽ n tẽeg Wẽnnaam yʋʋre la lebg n wa retẽ a sãn na wa rɩ yaas t'a tẽeg Wẽnnaam yʋʋre tɩ wakat kãngã sheitan yetame a sheitaamã taaba tɩ ad yãmb pa tar gãag zĩig kaane yãmb pa tar gãag zĩig ka yãmb pa tar bõe zaabr rɩɩb kaane la mabita lakum wala ashaa lakum b yeenna taab wotoonema y pa tar gãag zĩig ka y pa tar zaam rɩɩb kaane la yaa yẽ me lebend bala fo sã n wa kẽed f zak n pa tẽegd Wẽnnaam yʋʋr sheitan me na n boonda taab tɩ b wa paam gãag zĩiga tɩ b wa tɩ paama gãag zĩiga fo sãn kẽed n pa tẽegd Wẽnnaam yʋʋr sãn na lebg n dɩ n pa tẽegd Wẽnnaam yʋʋr leb sẽn na n boond taaba tɩ b wa tɩ rɩɩb zĩigd bãmb paamame tɩ fo rɩtẽ sheitaamã naagd ne fo n dɩtẽ fo gãe tɩ sheitaamã naagd ne fo n gãe yaa wotone tɩ d sõm n zãmsa yel-bãmbã a pa bũmb la ninga sẽn yaa toog ye pa bũmb la ninga sẽn yaa toogo bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwata illa billah pa wʋgma bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna yã me yaa bũmb la ninga sẽn pa toog ye tɩ ned fãa gil sõm n zãmsa yel-bãmbã sẽn na yeele tɩ paam koglgo tɩ ned sã n na mi n yeelna b sã n yeel tɩ bas lagm n taara tʋʋma sã n yeel tɩ bas nug-bĩisa bas zuya bas bõe tɩ ned na kell n basa meng zaalem wotone n kell n basa meng zaalem wotone n pa bao bũmb meng n koglga menga neb sã n na yeelna wotone lislaongã pa bas tʋm zaalem ye lislaongã wilgd lame yɛla gill fãa gilli d sẽn na n dek tɩ yɩ kogld nodo yẽ la zikr dãmb ninsba azkar la ninsba nabiyaam sẽn togsa d sã n na n yi tɩ d maale azkara sã n na n kẽ tɩ d maal azkara sã n na n gãane bee beene sã n yik wẽn pʋga bee beene sã n kẽed raaga yẽ fãa gill beeme fãa gill beeme nabiyaam pa bas bũmb n pa togsd ye tɩ d sã n dɩk yel-bãmbã yẽ na n yɩ bũmb la ninga sẽn na n kogldo tɩ a na lebg yɩ bũmb la ninga d sẽn na n tɩg n tɩ paame yolsg alkiyoom daare la d sã n bas yel-bãmbã masã na n dɩk yɛla taaba a na n tɩg n tɩ yɩ nongnodo alkiyoom daare tɩ dũni kaaneme a lebg yaa nongnod yaasa ralle ra ketame yõ ya yiibr sẽn da tũusi n da na sõs ne taaba la wakata sẽn paam n kẽ wã na n teka wotone kot Wẽnnaam tɩ d sẽn gom tɩ zems zĩig ning Wẽnna kõda yel-sõmda n tudg zĩig ninga Wẽnna yaafd zunub rãmbã baa dãmb sẽn be d pʋgẽ Wẽnna kell n tɩp ba lislaam kiidba Wẽnna kell n yaaf b zunub rãmbã Wẽnna yɛlg b gẽes zĩisa Wẽnna nuur b gẽes zĩisi tẽngã Wẽnna kell n maala tẽngã basem yam Wẽnna kõ tẽngã basem yam Wẽnna gãlg tẽngã laafɩ Wẽnna sõng tẽngã soaadba ne tẽngã zãabla ninga me sẽn sõmbe lislaongã taoor dãmbã Wẽnna kell n maal b segl sõngo Wẽnna kell n sõngba ne lislaongã zãabla ninga me sẽn sõmbe sẽn yaa bãng baoodba yaa karen-biisã woto me Wẽnna lokdo ne bãngd la ninga sẽn na n nafd dũni ka la nafd alkiyom daare. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. لا تسلم الناس. الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أيها المسلمون بارك الله لمن صلونا في عليه الصلاة والسلام karsama barkuso nen nafaram nisba la yõor nisba b sẽn yiis n pʋɩ n kõdad kosra Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n paasem yõora woglem. La Wẽnnaam ninga b yõora woglem albarka bãngr ninga Wẽnnaam sẽn lokba Wẽnna kell n paasd bãngre la Wẽnnaam kell n barke dĩinã taoor dãmbã d kosda Wẽnnaam n kõtba Wẽnna kell n maan b segl sõngo ne tʋʋm ninga b sẽn be a pʋgẽ wã. Lislaambã me fãa gill kɛpɩ ned wa ned fãa gilli Wẽnnaam sẽn yols n kõ tɩ fo tõodame n zẽkd f naoore wat n kelgd Wẽnnaam goama yel-kãng meng tɛka fo sõm n pʋʋsa Wẽnnaam barka n bãng tɩ fo yaa zãma ninga Wẽnnaam sẽn tũusi n yi zãma a taabã pʋgẽ n neb n be n dat n na waana wa zĩnd n kelge la Wẽnnaam sẽn ka tũusbã yĩnga yɩl n yik n waana wa kelga yaa bũmb ninga sẽn yaa toogo la ãmba ned ninga Wẽnnaam sẽn wa maana segl sõng t'a tõogd n kelgd wakat la wakat fãa gilli a menga reng n pʋʋs Wẽnnaam bark nanana ne Wẽnnaam sẽn nom yẽ tɩ yẽ tõe n yikd n kẽnd n kelgd Wẽnnaam goama. Bala Wẽnnaam nabiyam sallallahu alaihi wasallam sagl la pʋgẽ gãlgame tɩ bõe kullun muyassarun lima khuliqa lahu n ned fãa gil kɛpɩ yɛl sẽn na yaa yol-yol ne foom Wẽnnaam sẽn maan wãna Wẽnnaam sẽn naan fo ne yɛl ninga yĩnga Wẽnnaam meng yolsda sora n kõ fo Wẽnd yolsda sora n kõ fo da la d kosda Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell yolsda soya n kõt nodo la Wẽnna kell n maand d fãa gil kɛpɩ albarka karsaamã me sẽn tẽeg tõndo sã yaa ne mawdu ninga sẽn yaa boblem mengã baaba a yaa bũmb ninga sẽn sõm ne tõndo tɩ tõnd me sẽn kelg woto wã bɩ ned fãa gill bãngẽ tɩ ad Wẽnnaam nabiyaam sallallahu alaihi wasallam nabiyaam wuba tõndo wubr tɛk-tɛkẽ nabiyaam wa n mikame tɩ mak rãmbã b tara rʋbse la tẽn-kuga la zeng sẽn ka yɩ ne yẽnna tɩ bãmb me tara bõe b sã n tar tʋlsem sẽn yaa dũni baoobo b teegda bõe b robsa la b tẽn-kuga b sã n tar laafɩ tʋlsem b teegda bõe b robsa la b tẽn-kuga b sã n dat n na n yi wala voyage n dat wala gũudum b gosda gũudmã ãnna rãmb nengẽ b robsa la b tẽn-kuga nengẽ wakadhalika leb yaa zak pʋgẽ me yaasa b gosda b robsa la b tẽn-kuga tɩ maan wãna tɩ b gũ bãmb zakã pʋgẽ tɩ wẽng buudã fãa gill data bãmb ye la rẽ masã n kɩt nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam wã wã nabiyaam ka kell n digi robsa la tẽn-kuga la bas tõnd tɩ tõnd kẽnd n nus piiya kars piibã le rel sẽn wa n tʋg n welg n yɩɩda tõnd na ahlusunna wal jamaa zaka rãmbã tõnd ka neb ninsba sẽn yaa bõe sẽn yaa nas yũudb ye tõnd ka zãma ninsba sẽn tʋm ne bõe nug-bãens ye tõnd ka zãma ninsba sẽn maan wãna sẽn yeelgd sɛb ye tõnd ka zãma ninsba sẽn bobd bõe sẽn bobd maaba ye la tõnd mengã woto wã tõnd zɩɩmã meng wotone wã zɩɩmã meng wotone wã pʋgẽ la maab wã be tõnd zɩɩmã pʋgẽ la bõe wã be nug-bãensã be nabiyaamã kõ tõnd bũmb ninga tõnd sẽn na n dɩk n protɛge tõnd mensa arzɛka baoob wɛɛngẽ yẽ me la karsaambã sẽn tẽeg tõndã wakadhalika nabiyaamã leb n wilga tõnd me yaasa tõnd sẽn na n paam gũudum tõnd sẽn na n paam gũudum neng la ninga ka nug-bãngã n tõe n gu foom ye ka maabrã n tõe n gu foom ye ka fo nasa yũubã n tõe n gu foom ye nabiyaamã gãlga doose fo sẽn wa n na n yi fo zakẽ wã tɩ fo maan do-kãngã wa karsaamã n togsa doaagame yaa koɛɛga ne ninga sẽn dɩka a nia n na n zãmse Wẽnnaam me na n wilga lame rel tõnd ka sõm n kelgd bale d mi modg n zãmse rũnnã Wẽnnaam yolsame fo sã n baood tɩ b gʋls araab n kõ fo b na n gʋlsame kõ fo yaa français la fo rat tɩ b gʋls n kõ fo b na n gʋlsame kõ fo ba yaa fo portable la fo n zãada fo kõ karen-biiga t'a ree maan wãna n sõng f ne doa ninga karsaam sẽn yeela a na n karemame n ninge a na n karemame n ninge a sẽn karem n ninga fo sẽn tara kelgr n tara kelgr n tara baa yaa rasem a yopoe Wẽnnaam sã n saka fo na n dʋlsa lame fo sẽn dʋlsã wã a na n nafa fo zuska n tʋg n tãag fo yõorã tɛka fo sẽn wa n na leb n kẽ fo zak wã me yaasa soetãanã pʋgda tõnd wakat la wakat fãa gilli yet soetãana yaa soetãana yaa zĩnd soetãambã bãmb me la zãma ninsba sẽn ning tõnd bãase la zeng n ka yɩ ne yẽnda wã fo sẽn wa n na n yi fo zak wã a beene foom fo sẽn wa n na n kẽ fo zak wã a beene foom fo baoobã zĩig a beene foom fo gõagã zĩig a beene fo amaa fo sã n wʋsgd zikr nambã Wẽnnaam gũuda foom fo baoobã sabab rãmb fãa gill kɛpɩ Wẽnnaam yolsrame rel d kosda Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõnga tɩ d yɩ boblem meng rãmb hakɩɩka ned fãa gill bobla meng ne Wẽnnaam la yɩlga a nia boblem mengã pʋgã tɩ Wẽnnaam sã n sake bũmb ka be sẽn na n ta fo rel lame tɩ yaa bũmb ninga Wẽnnaam sẽn dag n pʋlmã baoob wɛɛngã me kell n yaa alhalkẽngã fo ka tõe n paam bũmb ninga Wẽnd sẽn pʋlem tɩ fo ka na n paama fo leb n ka tõe n paam tɩ zʋʋg Wẽnnaam sẽn pʋɩ bũmb ninga tɩ fo sẽn da na n paama ye la Wẽnnaam maan d fãa gill segl sõng Wẽnna paasd fãa gill limoongõ d goamã me sẽn zems zĩig ninga Wẽnna ning mizaana d yõsg zĩig ninga Wẽnna yaafr fãa gill kɛpɩ Wẽnna kẽesd fãa gill kɛpɩ laafɩ yel-sõm ninga sẽn be a pʋgẽ Wẽnna pʋɩ n kõdo tʋʋmdã me sẽn lebg n demaar tɩ wã d kosda Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n yols tʋʋmdã soe n kõ rãmbã sẽn yaa mora menga la karen-biis nins b me sẽn sõgend mora la kelgdbã fãa gill kɛpɩ Wẽnna kell n yols sorã n kõdo Wẽnna maan d segl sõngo Wẽnna maal d fãa gill kɛpɩ zu-noogo wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa ashabihi al-akhyar wa sallama tasliman kathiran wassalamu عليكم ورحمة الله وبركاته.